natukene segan. Muidu oli väga tubli, et just, et vaatame seda pöialt ja see pöial on siin lähedal, et kogu aeg ta mõnikord lendab siin kaugel, aga las ta olla siin lähemal. See tähendab seda, et teised sõrmed peavad ka siin mustade lähedal olema rohkem. Nii. Väga hästi. Vaata nüüd pöialt. Või. Jaa. See on sama nagu esimene ja nüüd läheme järgmise rea peale see tüüdüüdü selle sõrmega ja pöial on valmis siin lähedlases väga väga ilus Pöial kohe sinna C-noodi peale valmis.